أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yani bunun anlamı Allah-u Teala hiç şüphesiz Allah-u Teala size emaneti buna layık olana veriniz der. Hadiste de belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir sorumluluk, herhangi bir pozisyon verildiğinde otoriteye o meselelere bakar veya bir kişinin lideri veya göz kulak olan kişi de bir emanet almış olur. Bu durumda cemaatimizin, Ahmediye Müslüman cemaatinin sisteminde herhangi bir kişiye herhangi bir sorumluluk verildiğinde bu pozisyonda emanettir. Bu durumda Müslüman Ahmediye cemaatinin sisteminde herhangi bir kişiye bir şey emanet olarak verildiğinde bu da bir emanettir cemaatimizde. Sistem, nizam budur. Her seviyede biz idarecileri atarız. Yerel seviyeden ülke seviyesinde farklı farklı idarecileri atarız merkezden. Aynen bunun gibi yan kuruluşlarda da aynı sistem bulunmaktadır farklı farklı seviyelerde. Merkez sistemi, yardımcı sistemler, en düşük seviyede idareciler veya uluslararası seviyede değişik idareciler atanır. Genel olarak bu sistem seçimle meydana gelir. Allahü Teala talimat vermiştir ki siz bu idarecileri atadığınızda öyle kişileri atayınız ki, öylelerine seçiniz ki sizin görüşünüze göre en iyisi olmalıdır bu pozisyon için, bu yönetim, bu idare için. Gerçekten bunun hakkını yerine getirmelidir bu kişiler. Bu emanetin hakkını yerine getirmelidir. Seçim durumunda hiç kimse sizin akrabanız mıdır, arkadaşınız mıdır, dostunuz mudur diye düşünmeyiniz. Bazen idareciler Ahmediye Müslüman cemaatinin halifesi veya merkez tarafından direkt olarak atanırlar. Ve çok derin olarak düşünüldüğünde bu kişi en uygun kişi seçilir. Bazen tabii hatalar yapılabilir veya bu idareyi ele aldıktan sonra kişiler davranışlarında değişirler ve mütevazilikte, adalette tamamen bu ruhu değiştirirler ve böyle bu kişiler bu pozisyonda kalmamalıdırlar. Onun için böyle kişinin davranışları o kişiyi seçende değil, onun kendisinde bulunur. Bu durumda bizim gayretlerimizle bizler en iyi uygun kişileri seçmeliyiz. İlk önce dua etmeliyiz seçerken bu adayları. Normal olarak bu denenmiştir. Kişi tayin edilen veya edilecek kişi bir görev için sadece o
gücü gösteriş için almamalıdır. Eğer kişi bazen cemaatin üyeleri böyle bir kişiyi teklif ederse durum merkez veya halife zamanın halifesi bu kişiyi tanımalıdır ve o zaman o kişi bu duruma seçilmemelidir. Bu aynen bu metotla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesine göredir. İki kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek bize şu görevler verilsin demiştir. Biz buna layığız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim seçtiğim kişiye Allahü Teala yol gösterir. Kim kendi arzusunu isteyen kişiler ise bu mesleğe veya bu makama isteyen kişiye Allahü Teala yol göstermez. Böyle kişiye yardım etmez ve Allahü Teala'nın nimetinden uzaktır bu kişi der. Bu nedenle hiçbir zaman kendi arzunuzu herhangi bir idareyi elde etmek için arzu etmeyiniz. Hiç şüphesiz sizler tabii bu arzu olmalıdır dine hizmet etmek için. Bir fırsat olmalıdır o hizmete. Fakat ne hangi şekilde olursa olsun çok gayret etmelisiniz bu hizmeti yerine getirmek için. Bu nedenle bir arzu veya pozisyonu elde etme arzusu ile kişiye bir otoriteye gelmek arzusu da hiç doğru bir durum değildir. Tabii ki bir arzu olmalıdır sizde hizmet etmek için. Bu tercih edilen bir metot olmalıdır. Seçilecek kişileri aklınızda tutarak bunu yerinde getiriniz. Kur'an-ı Kerim'deki Allah Teala'nın ifadesini göz önünde tutunuz. Duadan sonra en layık olan, bu pozisyona layık olan kişiyi bunu seçmelidir. İkincisi, eğer bir kişi kişisel bir arzusu varsa bir duruma getirilmek için Ahmediye cemaatinin sisteminde her seçim formunda bizler bu gibi şeyleri reddetmeliyiz. Seçen kişi adaletle olmalıdır. Kendi başkalarını seçme hakkını yerine getirmelidir. Genel olarak konuşursak seçim ister uluslar seviyede olsun, seçmek için bu adayların teklif edilmesinde birbirine tanıştıktan sonra zamanın halifesine seçilir. Halifenin otoritesi vardır, yetkisi vardır. Çoğunlukta olan oyu alanlara seçme hakkısı vardır. Eğer arzusu varsa, eğer isterse daha az oy alan kişileri de seçebilir. Bazen öyle durumlar vardır ki belli bilgiler alındıktan sonra merkez ve zamanın halifesinde tarafından alındığında onlar gerçek bir üye midir, değil midir? Bu şekilde çoğunluğu oy alanlar her zaman seçilecek diye bir şey yoktur. Diğer seçimlerde de belli bir duruma göre bazen belli pozisyonlarda merkez veya merkez tarafından belli sorular da halifeye sorulur. Her durumda gayret sarf etmelidir. En uygun olarak idarecileri seçmek için gayret sarf etmelidir. Bazen elimizde hangi kişiler varsa onları seçme durumunda oluruz. Fakat seçenler esas olarak kabiliyetlerine göre ve en iyi şekilde kendi güvenlediğiniz en iyi şekilde idareci olmayı değil de arkadaşlarınızı veya arkadaşlarınızın idarecileri olarak seçmeyiniz. Çünkü herkes kendi elini herkes kaldırıyor belli bir kişi için. Ben de
onları takip edeyim demeyiniz. Bu Allah Teala'nın arzusuna uygun değildir. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesine uygun değildir. Ahmediye idarecilerinin seçiminde sık sık bu yılda cemaat seviyesinde yardımcı kuruluşlarda Lajna, Hudam veya Ensar'da Ahmediye cemaatinin organizasyonunda bütün bunlarda farklı yerlerde seçim olacaktır ve idareciler veya oy kullananlar kendi haklarını, kendi fikirlerini söylemelidirler ve böylece adaletle, dua ile en iyi olanları seçmelidirler ve bu teklifler halifeye geleceklerdir, gönderilecektir. Eğer adaletle bu sorumlulukları yerine getirenden sonra ancak o zaman bizler gerçek bir olumlu Ahmediye cemaatinin ilerlemesinde olumlu olarak ilerlemesine sağlarız ve Allah Teala'nın rızasını kazanırız bu şekilde. Bunun yanında idarecilerin sorumluluklarına dikkatinizi çekmek istiyorum. Ahmediye cemaatinin seçilmesinde onlar sorumluluklarını daima göz önünde tutmalıdırlar ve Allah Teala bize bu fırsatı vermiştir hizmet etmek için ve Allah Teala'nın nimetlerini kazanmak için bizler kendimizi daha yücelmelidir ve kişisel arzularımızı bir tarafa bırakıp Allah Teala'nın rızasını kazanmak için çalışmalıyız. Bazen ben şikayet almaktayım. Onların davranışlarında mütevazilik yoktur. Kendilerine bu idareciliği ele aldıktan sonra kendilerini sanki çok özel olarak düşünürler. Tabii onlar Firavun olmamalıdırlar. Fakat kendilerini çok üstün olarak tanırlar. Özellikle seçilen belli idareciler, onlar vakfı zindegidirler. Hayatlarını adamışlardır. Eğer o kabul edilebilen bir şey değildir. Genel sekreter yapılmıştır ve onunla ilgili şikayet vardır. Çok gururlu ve hiç onunla ilgili olarak bizim selamımıza bile cevap vermiyor derler. Böyle kişiler bu davranışlarını düzeltmelidirler. Ve fırsat hizmeti size verdiği, Allah Teala'nın size verdiği bu fırsatla kendinizi yere kadar çekiniz. Herkesi sevgiyle, gençleri, yaşlıları sevgiyle selamlayınız. Eğer siz atanmışsanız Ahmediye Müslüman Cemaati'nin üyelerine hizmet etmek için seçildiniz. Yoksa onlara hakim olmak için değildir seçildiniz. Bazıları ise kendi görevlerini tam olarak yapmamaktadırlar. Bazen onlar belli meselelerde mesela rapor göndermekteyim. Onların da cevapları bana gelsin diye beklemekteyim. Onlar bu raporları bir kenara atarlar ve 6 ay veya 1 yıl sonra biz özür dileme mektubu alırım ve bu tam olarak ona uymazlar. Eğer mektuplar, merkezin mektupları, halifenin mektupları bu muameleyi yaparlarsa, buna böyle muamele yaparlarsa alelade Ahmediye cemaatinin üyelerine nasıl olur da onlar daha iyi davranırlar. Kendilerini bu insanlar düzeltmelidirler. Aksi halde onlar bu görevden alınacaklardır. İdareciler bu görevden alınacaklardır. Ben ayrıca yine başka idarecilerin de dikkatlerini çekmek istiyorum. İlk önce tevazu olmalıdır. Onlara verilen sorumlulukla hakları yerine getirmelidirler. Bunları en iyi şekilde yerine getirmek için çalışmalıdırlar. Unutmayınız ki Allah Teala sizi görmektedir ve sizi bakmaktadır. Her davranışınızı, her amelinizi bu idareciliği aldıktan sonra her davranışınızı görmektedirler. Biz özgür değiliz.
birçok şekilde her şey bizler daha da Allah Teala'nın gazabına daha da açığız. Çünkü insanlar sizi seçmiştir. Onlar size güvenmiştir ve zamanın halifesi sizin tayininizi atamıştır. Bu nedenle onaylamıştır. Elinizden geldiği kadar bu verilen bize emaneti yerine getirmek için en şekilde kabiliyetimizle yerine getirmeliyiz. Bu sorumluluğu yerine getirmek için en iyi şekilde yerine getirmek için bunu aklınızda tutmayınız. Ondan sonra ancak gerçekten doğru bir ruhla hizmet ediyor sayılırsınız. Ayrıca Ahmediye cemaati üyeleriyle beraber uyum içinde olunuz. İdareciler, farklı departmanlar, cemaatin üyeleri bizimle uyum içinde değiller diye şikayet ederler. Hiç şüphesiz bu sorumluluk aile Ahmediye cemaatinin üyelerinin sorumluluğudur. Kendileri onları seçmiştir. Onun için onlarla uyum içinde olunuz. Bunun yanında idarecilerin işi, onlar en iyi şekilde örneği ortaya koymalıdırlar. Yine idarecilerle ilgili olarak şikayetler almaktayım. O bize çanda gerekli olan kendi maaşına göre çanda ödememektedirler. Hatta böyle düşük çanda ödemek için izin bile almamaktadırlar. Böyle kişi olursa bazılarına, diğerlerine mali fedakarlık yapsınlar diye nasıl tavsiyede bulunurlar? İlk önce kendi örneğinizi ortaya koymak çok önemlidir. Çok istiğfar ediniz. Kendi günahlarınız için istiğfar ediniz, tesbih ediniz. Allah-u Teala'yı övünüz ve kendi seviyenizi, durumunuzu bakınız. Eğer terbiye sekreteri manevi olarak kendi beş vakit namazı kırmıyorsa başkalarına nasıl bunu 5 vakit namazı kılın diye tavsiye edebilir? Aynen bunun gibi eğer vakfesindeki nafile namaz kılmıyorsa nasıl olur da Ahmediye Müslüman cemaatinin üyelerine nafile namaz kılmalarını söyleyebilir? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dikkatlerimizi buna özellikle çekmiştir. Ahmedi olmayan din adamları başkalarına tavsiye ederler fakat bunu kendileri yapmazlar. Bunun için kendilerinde hiçbir etki yoktur. Her dakika, her adımda, her davranışımızda çok büyük bir dikkatle bunu ele almalıyız. Biz bunu yaparken ancak gerçekten dinimizin yerine getirmekte miyiz? Terbiye sekreteri iyi bir örnek olursa, uyum içerisinde çalışırsa, Ahmedi Müslüman üyelerinin eğitimini yaparsa, Ahmediye cemaatinin içerisinde çok büyük bir değişiklik olacaktır. Evrim olacaktır. Her idareci en iyi şekilde ilerleyecek ve o departmanı her gün 2 nafile namaz kılmalıdır ki Allah Teala o zaman sizin işinizde nimet verecektir. Terbiye sekreteri daha aktif olacaktır. Bütün benim tahminlerime göre diğer departmanlar %70 daha fazla çalışacaktır. Daima aklınızda tutunuz ki idareciler kişisel örneğini ortaya koymalıdır. Özellikle amirler, terbiye sekreteri ve özellikle bu diğerleri çalışmamalı demek değildir. Herkes böyledir. Onlarda da bir farklılık olmalıdır. Dikkatlerini özellikle ben bunların dikkatlerini çekiyorum, diğerlerini çekmiyorum değildir. Hayır. Herkes bunu yaparsa toplam olarak cemaatin ilerlemesi sağlanacaktır. Eğer bu kişisel örneğinizi ortaya koymazsanız fark etmez demek değildir. Esas olarak çok büyük bir farklılık yaratacaktır. Her idareci kişisel olarak kendi davranışlarının etkisi vardır. Eğer sekreterler tam olarak çanda vermiyorlarsa başkaları ne diyecektir? Hangi nimeti alınacaktır? Eğer tebliğ sekreteri
tam olarak tebliğin haklarını yerine getirmiyorsa Ahmediye'nin mesajını, o zaman nasıl olacaktır da cemaatin üyelerinin tebliğ yapması için dikkatlerini nasıl çekecektir? Bu nedenle her departman, başkanlar, amla üyeleri, diğerleri, idareciler, yardımcı seviyede, her seviyede aktif hale gelmeniz gerekir. Bazı yerlerde sadırlajna ile şikayet vardır. Onların davranışları doğru değildir. Bazıları yeni Ahmedilere karşı doğru değildir. Onları çekeceğine bilakis onları dışarıya iterler cemaatten. Onlara çok yanlış şekilde biz sizi reform edeceğiz, bizi düzelteceğiz derler. Bu yanlış değildir. Sadırlarına şunu yaparlar, şunu yaparlar. Onlar ikinci kendilerini düzelsinler. Çünkü bazı idareciler devamlı olarak seçilirler. Lajna üyeleri buna tam olarak kim seçilmelidir diye bakmazlar. Onun için sık sık yanlışlıklar ortaya çıkar ve ondan sonra şikayetler başlar. Bu yanlışlıklar ortaya çıkınca bu kişilerin inancını sarsar. Eğer kadınlar seçilirse ve onların hakları adaletle oy kullanmazlarsa, Allah-u Teala'nın korkusu kendi kalplerinde olarak oy kullanmazlarsa o zaman şikayet etmemelidirler. Seçim esnasında bu emaneti yerine getiriniz. Sadırlar sadece o sahnede oturmasınlar. Her idareci alelade bir kişi gibi hizmet etmelidirler. Yeni Ahmedi bir kadın yurt dışından Calsa'ya gelmişti ve burada Calsa'da kendisini etkileyen çok bir konuyu gördü. Sadır Lajna'ya bir disiplin görevi yapılmıştı alelade çalışanlarla beraber. O çalışıyordu. Bu onun sorumluluğudur. Bu alelade bir şey değildir. Öyle olması istenir. Eğer bunu yapmıyorsa, eğer tam olarak hizmet vermiyorsa ondan sorumludur. Eğer bu sadır bu görevlerini kişisel olarak hak ile yeksan olmuyorsa kendi hizmetini yerine getirmiyor sayılmaktadır. Her neyse kendine verilen görevleri yerine getirenler diğerlerini de reforme eder. Lajna kadınların arasında da bu böyledir. Bu mantıkla her idareci Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi ülkenin lideri ona hizmet edendir der. Her idarecinin görevi hizmet etmektir ve kişisel ilişkileri her Ahmediye cemaatinin üyesiyle ilişkisini kurmalıdır ve mutlulukla beraber olmalıdırlar. Her Ahmediye cemaatinin üyesi bunun farkında olmalıdır. Cemaatin sistemi, nizamı üyelerine ve diğerlerine iyilik taşımalıdır. Diğerlerine eğer bir kişi otoritede olsun veya onun altında veya bir kişi daha yüksek veya ondan aşağı demek değildir amaç. Hepimiz beraberiz ve eşitiz. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu yerine getirmek kendi kabiliyetinize göre en iyi şekilde gayret sarf ediniz. Bu sizin mentaliteniz olmalıdır. Cemaatin sistemiyle en güzel şekilde yerine getirecektir. Bu sizi Allah-u Teala'ya yaklaştıracaktır. Tam buna aykırı olarak hareket edenler Allah-u Teala'nın kızgınlığını çekeceklerdir. Hz. Muhkam bir yazarın bildirdiğine göre ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başkalarına göz kulak olmak, başkalarına hakim olmak ve başkalarına idareci olmak için seçilenler
Eğer kendi çalışmalarında gevşeklik gösterirlerse Allah Teala onlara cenneti haram kılacaktır. Yanlışlıklarını dikkat etmiyorsa Allah Teala ona e, cenneti haram kılacaktır. Başka bir ifadede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediği: hepiniz insanlara göz kulak olmak için, idarecilik için seçilenler hesaba tutulacaktır der. Yine emir de o idareciler de bütün insanlarla ilgili olarak hesaba çekilecektir. Bunun anlamı bir hükümet gibi seçilecektir demek değildir. Esas olarak bunun anlamı sorumluluk, başkalarının iyiliği için sorumluluğu olanlar demektir bu. İşte bunun örneği hadiste de verilmiştir. Koca kendi evi için ve çocukları için bir koruyucudur. Bu hükümetin başı değildir. Manevi ve kendi ihtiyaçları için planlar yapan demektir. Eğer bu sorumlulukları yerine getirmeyenler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesine göre onlara cennet haram kılınacaktır. Bu kişiler, onlara lider olarak seçilenler, otoritede olanlar, kendi görevlerini yerine getirmeyenler, sorumluluklarını yerine getirmeyenlerdir. Eğer bu durumda, bu çevrede sadece halifenin temsilcileridir ve zamanın halifesini de temsil etmekle onlar yanlış yapıyorlar ve halifeyi de günaha sokuyorlardır. O raporu aylar sonra yerine getirmektedirler. Eğer kendilerini reforme etmezlerse, düzelmezlerse onları bu görevden alacağım. Ve bu yanlışlıklarda da ben ortak olmayacağım. Ben de istiğfar etmekteyim kendi günahım için. Siz de kendi günahlarınız için istiğfar ediniz ve kendinizi düzeltin. Allah-u Teala Hilafet-i Ahmediye'ye daima öyle yardımcılar versin ki Allah-u Teala'nın rızası için Sultan-ı Nesil gerçekten bu sorumlulukları yerine getirenler ve yardım eden eller versin. Biz böyle insanları elde etmek için sadece ofisi elde etmek için olanlar insanları şok eder. Bu kişi sorumluluk Müslümanların toplam olarak sorumluluklarını yerine getirmezlerse Allah Teala onların da ihtiyaçlarını yerine getirmeyecektir. Zamanın halifesinin sorumluluklarıyla bütün idarecilerin de sorumlulukları vardır. Cemaatte, Ahmediye cemaatinin şubelerinde zamanın halifesini temsil etmektedirler. Bunlar son derece sorumlu olan kişilerdir. Sadece toplantılarda fikirlerinizi söylemek, sadece bu sorumlulukları yerine getiriyor demek değildir. Fikirlerini söylemek, insanların daha iyiliği için tam olarak plan yapmanız gerekir ki ve ayrıca bu planların da uygulanması gerekir. Bu kesin olarak gerekli olan ve önemli olan şeylerdir. Bugün problemlerle yüz yüze gelmediğimizde en iyi şekilde bu çözümü bularak insanlara yardım ediniz ve farklı durumlarda bu problemlerin çözümlenmesi için en iyi yolu bulunuz. Umur-u Ama departmanımız vardır. Bu genel olarak senaryo ticaret, diğer departmanlar da onlar uygun olarak aktif rol yapmalıdırlar. Belki sınırlarımız, belki kaynaklarımız sınırlıdır. Ama onlara en iyi şekilde iyi planlar yaparak en iyi şekilde kullanınız. Birçok şekilde
yardımlar olur. Bugünlerde bütün departmanlar, Rişte Nata departmanı vardır. Evlilikle ilgili olarak çok iyi plan yapılması lazımdır. Burada bir meydan okuma vardır. Cemaat seviyesinde, ülke seviyesinde beraberce bir araya gelerek tam doğru bir plan yapılmalıdır. Burada terbiye departmanı cemaat seviyesinde ve ülke ve yardımcı kuruluşlar seviyesinde aktif olmalıdırlar. Eğer siz tam olarak gençler eğitildiğinde o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiği gibi evlilikle ilgili olarak zenginliğe, aileye, güzelliğe bakma yerine dini tercih etmelidir gençler. Eğer bu bizim öncülüğümüz olursa o zaman kızlar ve erkekler daha iyi bir anlaşma içerisinde Allah-u Teala'ya yaklaşacaklar. Böylece biz gelecek nesillerimizi de koruma altına almış olacağız. Çünkü bugünlerde Deccal kendi planlarını hazırlamaktadır. Ve biz de buna karşı olarak hayatta kalmak için çalışmalıyız. İdareciler ilk önce kendi evlerini düzeltmelidirler. Cemaat olarak insanların dikkatlerini çekmelidirler. Bu biat etmemiz sadece isim olarak kalmamalıdır. Her birimiz bunun güzel bir örneği haline gelmeliyiz. Bunu başarmak için kendimizi Deccal'ın zincirinden kurtarmak için, çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi kurtarmak için güvenmeliyiz ve kendi görevlerimizin hakkını yerine getirmeliyiz bu bakımdan. Hem ülke seviyesinde bütün cemaatler, merkez, yerel ve amla idareciler, farklı seviyelerde ve ayrıca yan kuruluşlar çok derinlemesine düşünmeli ve böylece bu emaneti yerine getirmek için düşünmelidirler. Yine başka bir sekreterlik Umur-i Ama, bu çok önemli bir departmandır. Biatta biz dini, dünyavi işlerden üstün tutarız sözü, bu sadece bir sözde kalmamalıdır. Bunun için her birimiz bunun bir örneği haline gelmeliyiz ve bunun örneğini de kendimizde yaşatmalıyız. Her zaman bunu başardığımızda biz kendimizi antikristten, Deccal'dan korumuş oluruz. Gelecek nesillerimiz de böylece biz o emaneti yerine getirmiş olacağız. Hem çocuklarımıza hem de görevlilerimize bu emanetleri yerine getirmiş olacağız. Ülke açısından, yerel açıdan amla ve eksekutif ve ayrıca yan kuruluşlar bunu düşünmelidirler ve tam olarak bu emaneti yerine getirmek için çok düşünmelidirler. Ben Umur-i Ama'nın örneğini verdiğim gibi idari sistemimizde Umur-i Ama ve genel işlerle ilgili bir departman vardır. Bu departman çok önemlidir ve önemli olarak düşünülür. Genel olarak konuşursak bazı fikirler vardır ki bu departmanın işi sadece ceza vermektir insanlara veya sert olarak onları uyarmaktır. Orada çalışanlar bütün dünyada bu sadece onların işi değildir. Bu o sorumluluğun bir parçasıdır. Bu idarecileri uyarmak bazen çok aşırı bir zamanlarda bu disiplinle ilgili olarak bir takım öneriler vardır. Terbiye departmanı aktif hale gelirse birçok Umur-i Ama'nın problemleri çözümlenmiş olacaktır. Bu
kavgalarla ilgilidir, birbirleriyle ilgili veya uygun olmayan şeylerle ilgili veya Ahmediye Müslüman'ın cemaatinin muhalifleriyle veya zayıf sayılan insanlar burada huzursuzluk yayarlar. Terbiye Departmanı bazen özel olarak Ahmediye Müslüman cemaatinin üyeleriyle ilişki kurarlar ve çok gayret sarf ederler. Orada böylece birbirleriyle insanlar daha kötü, daha az düşünürler ve cemaatin kararlarına saygı gösterir ve kabul ederler. Bazı muhalifler ve ikiyüzlüler bu durumdan istifade etmek isterler ve fakat başarısız olurlar. Bu durumda Umur-u Ama, Terbiye Departmanı ve bazı durumlarda onların beraberce çalışmaları gerekir yakında. Söylediğim gibi Umur-u Ama çok geniş bir kapsama sahiptir. Cemaatte bazı işler vardır devam edilecek. İnsanları işe ve ticarete yönlendirmek onların görevidir. Hizmeti halk onların da sorumluluğudur. Sevgi ile, saygı ile onlara tavsiyede bulunmak ve bir takım iddiaları akıllarından çıkartmasına yardım etmektir. Kaza departmanına Umur-u Ama karışmamalıdır. Kaza durumlarında yani hukuki durumlarda, hukuki kararlarda Umur-u Ama karışmamalıdır. Eğer bireysel olarak kişi kaza departmanının kararlarını uygulamıyorsa o zaman Umur-u Ama ona müdahale edebilir ve niçin siz bu kararı kabul etmiyorsunuz ve dininizi zayıflatıyorsunuz diye onlara yumuşakça önerilerde bulunur, tavsiyelerde bulunurlar. Niçin dininizi hiçe sayıyorsunuz? Umur-u Ama'nın görevi disiplin davranışından onları korumaktır aslında. Bu amaçla her küçük gayreti sarf ederler. Eğer bir yanlışlık varsa cemaat bundan olumsuz olarak etkilenmiştir. Böylece terbiye departmanıyla misyonerler ve beraber çalışmalı ve Ahmediye cemaatinin onurunu ve aynı zamanda o kişinin inancını da korumalıdır. Bazen idarecilerin davranışları kişilerin onlarla ilgili olarak kötü düşünmelerine neden olur. Bazen kişilerin ihtiyaçlarından dolayı direkt olarak huzura ricada bulunurlar. Fakat kendi şubeleri olsun, idarecileri olsun, amirleri olsun onlara çok sert davranırlar ve niçin bizim vasıtamızla bunu göndermediniz diye onlara kötü davranırlar. Ona verilecek cevap veya rapor geciktiğinde o zaman o kişi cemaatle ilgili yanlış düşüncelere gider. Özellikle o zaman bizim bu ricamız işleme konulmadı. Çok uzun zamandan beri gecikmektedir derler. Bu durumda belki bizim ricamız halifeye ulaşmadı bile diye düşünürler. Bir taraftan demek bize sormadılar, onun için bu işleme konulmamalıdır derler idareciler. Diğer taraftan da halife hakkında kötü düşünmeye başlarlar. Bunların hepsi yanlıştır. Bütün mektuplar bana ulaşmaktadır. Mektuplar geldiğinde ben onları açar okurum. Yoksa onlar bana gelmesinden dolayı durdurulmazlar. Değişik branşlardan ricalar gelir ve onlar toplanır. Bunlar okunduktan sonra ilgili departmanlara gönderilir. İlgili departmanlarda gecikme olursa onlar kendilerine çeki düzen vermelidirler. Halife ile üyeler arasındaki bu nedenle meydana gelen boşluklardan dolayı onlar istiğfar etmelidirler, tövbe etmelidirler. Böylece o idareciler, buna sebep olan idareciler günah işlemiş olurlar, yanlışlık yapmış olurlar. Kişinin diniyle oynamalarından dolayı
onlar günahkar olurlar. Her idareci özellikle onlara emanet edilen bu görevlerde Ahmediye Müslüman cemaatinin üyelerinin ihtiyaçlarına dikkat etmeleri gerekir. Bunları yerine getirmeyen idareciler günahkar olurlar ve bunlara dikkat etmeleri gerekir. Tamamen anlamalıdırlar onlara verilen emanetlere. Ahmediye Müslüman cemaatinin üyelerine dikkat etmelidir. Bunlar da gevşeklik gösterirlerse, sorumluluklarını yerine getirmezlerse, insanların ihtiyaçlarını yerine getirmemekle bu emanette başarısız olurlarsa, bunlar Allah-u Teala'nın gazabına uğrarlar. Bir hadiste imam, lider, her idareci demektir. İdareciler, ihtiyacı olanlar, fakirler ve kendi kapılarını kapatırsa Allah-u Teala cennet kapılarını onlara kapatacaktır. Eğer bir idareci bu şekilde kendi ofisinde çalışırsa ve Allah-u Teala'dan korkmalıdırlar. İnsanların ihtiyaçlarını yerine getirmek için acele etmelidir. Bunu derhal yerine getirmelidir. Çabucak rapor göndermelidir. Bu merkezin görevi. Bunu tamamen süratle bu işi ele almalıdır. Eğer bu ricayı bir tarafa atar ve ona hiç dikkat etmezse, cevap vermezse ve bu raporu kenara atarsa bu çok büyük bir günahtır. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için en iyi şekilde çalışmalıdır. Her iyi işe Allah rızası için acele etmelidir. Her yüce işe dikkat etmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem takvayı edinin der. Yanlış bir iş yaptığınızda onun karşılığı olarak iyilik yapın. Bu kötü işi silip atacaktır ve insanları sevgiyle karşılayın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Musa, Muaz bin Cebel'e onları farklı Yemen'in bölgelerine göndermişti idareci olarak. Onlara tavsiyede bulunmuş ve kolaylık yaratın ve zorluk yaratmayın demişti. Sevgiyi, mutluluğu yayın. Hiçbir şekilde nefret yaymayınız demişti. Bu tavsiyeyle her idareci bunu insanlarla ilişkisi olan idareciler bunu prensip olarak kullanmalıdırlar. Bu yaklaşımla Ahmediye Müslüman cemaatinin üyelerinin haklarını yerine getirirler ve onların dinlerini korurlar. Ayrıca Ahmediye Müslüman cemaatinin birliğini de korumuş olurlar ve emaneti yerine getirmiş olurlar. Bu başarıldığında öyle güzel bir toplum ortaya çıkacaktır ki bu gerçek bir İslam cemaatidir. Bunu yerine getirmek için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam geldi ve biz onu kabul ettik ve ona biat ettik. Bu nedenle idareciler unutmayınız ki Ahmediye Müslüman cemaatinin üyeleri sizi seçtiler ve sizi de gelecekte de seçecekler. Böyle olunca siz kendi emanetinizi yerine getirin. Eğer sizi seçenler bu düşünceyle değillerse o zaman bile idareciler unutmasınlar ki size verilen emanetler Allah-u Teala tarafından verilmiş ve bunu yerine getirmeniz gerekir. İyi niyetle siz görevlerinizi yerine getiriniz. Allah-u Teala'nın korkusu görevini yaparken kalbinizde olmalıdır ve Allah-u Teala'nın rızasını katılmalısınız. Siz zamanın halifesinin yardımcısı olunuz, yardım eden elleri olunuz. İnsanların dinini güçlendirmek için sizin prensipiniz bu olmalıdır. Sizin yaklaşımınız bu olmalıdır. Sizin görevlerinizi yerine getirmek için bu düşünceyle olursanız Allah-u Teala sizin görevlerinize nimetlendirecektir ve her dakika sizin yardımcınız olacaktır. Eğer böyle olmazsanız siz takvadan uzaklaşmış sayılırsınız. Allah-u Teala'dan uzaklaşmış olur ve Allah-u Teala'yı ve zamanın halifesini kandırmış olursunuz. Onlar size emaneti verdiler ve onları da kandırmış olursunuz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir mümin o kendi emanetlerini düşünenlerdir. Kendi emanetlerini yerine getirenler için ellerinden geldiği kadar
Takvayı elde etmek için her şeyi elde ederler, her şeyi yaparlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam insanoğlunun doğumunda, insanın yaratılışında iki türlü mükemmellik, güzellik vardır. Bunlardan bir tanesi Allah Teala'nın verdiği emanettir. Bunu yerine getirmek için mümkün olan her şeyi yerine getiriniz. Hiçbir inanç, hiçbir emanet boşa gitmemelidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam insanlarla ilgili olarak hukukul hak ve hukukul ibaddan bahseder. İnsanlarla ilgili olarak aynı durum söz konusudur. Bu iyi muameledir, hüsnü muameledir. Başka bir şekilde bu bir manevi güzelliktir. Bütün idareciler bunu göz önünde bulundurmaları gerekir. Kendimizde manevi güzellikleri geliştirmemiz gerekir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hitap ettiği bizler idarecileriz. Biz dini dünya işlerinden üstün tutmaktayız. Ahmediye cemaatinin sorumluluklarını kendilerine emanet edilenler, bu ifadeler onlara en uygun olanıdır. Onlar bu emanetleri korumalıdırlar. O hakları da korumalıdırlar. Size verilen sorumluluklar ve emanetler bütün kabiliyetinizle, takva ile ve Allah Teala'nın korkusuyla yerine getirilmesi gerekir. Allah Teala hepimize bu şekilde davranmamızı nasip etsin. लेकिन अहदेदारों और वो जिनके सपोर्ट जमाती खिदमात हैं वो सबसे ज़्यादा इस बात के मुखातिब और ज़िम्मेदार हैं कि अपने अहदों और इमानतों की हिफाजत करें। जो हमारे सपोर्ट जिम्मेदारियां हैं उन्हें तकवा से काम लेते हुए अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ अदा करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر